Zeiz daaih gorngv heuc naaiv daaih nor. Gorngv daaih, dangh haiz ka'lo naaiv yaac naaiv daaih nor. Haaix dauh mienh muoz buatc nor, yiem faanv deix wuov daaih duqv taux caux jienv mbuo nyanc loh. Oix naqv daaih. Dongh wuov maiv nyaah deix nor naqv, maiv nyaah deix nyanc oc. Maiv nyaah deix naqv, maiv nyaah deix nyanc. Njiec ndongc naaiv horpc, meih gorngv saah? Mv deix naaiv ninh gorngv ninh mbuo haih gaatv orv haic nor, mbuo longc zuotc oc. Yie zuqc jienv naaiv. Gaatv orv nyei mv baac ninh gorngv dingh youh dorh an nor dongh dauh. Gorngv youh jaaix aac. Gorngv dingh youh nyei nor. Youh dorh wuom an wuov. Gorngv i norm kuotv nyanc nzuiz dorngc norm kuotv maiv nyuoqc. Mbuo mangc mv dauh naaiv gorngv ninh haih gaatv orv joux mbuo mangc oc. Wuov deix yie gorngv mbu'ndongx mv dauh naaiv. Deix naaiv oc, ninh mbuo dorh zuqc dorh daaih, ninh caauv caauv dangh zuqc daaih, nyormh jienv oc. Mbuo mangc ga'naaiv. Mbuo deic-bung mienh muoz mv nyanc jiex nor, corc nyanc nor mv oix nyanc lorqc. Yie mbuo naaiv deic-bung zoux nyanc guenx daaih beiv, ninh mbuo zoux hnangv nor zoux daaih kuv nyei. Yie zoux namh dotv nor, namh dotv. Namh dotv nor naaiv. Namh dotv. Namh dotv. Ngongh namh dotv. Ngongh nyei namh dotv nor. Zoux wuov wuom ndortv naaiv. Wuom ndortv naaiv. Wuom ndortv. Wuom ndortv. Namh dotv. Namh dotv. Kuv jiex mbuo daaih. Naaiv zoux zoux mienh nor gaatv orv. Naaiv daaih nzaaux oc, ziex orv daaih nzaaux hnangv nor oc. Naaiv meih zieqv nzengc deix orv nor baac longc ziangh hoc lauh nyei ndaaih camv naaiv. Sortv ziangx mienh lauh yaac daaih yietc ndunh duqv nyei. Wuov deix nzengc, wuov deix liouh jienv bun bieqc ziouv, ziangh hoc zieqv daaih ninh ganh biauv nyanc aqv. Mv nzengc nor naaic camv daaih. Ih hnoi yaac zoux gong hnoi maiv mienh daaih oc. Mbuo haaix dauh wuov qiemx zuqc zieqv orv nor mbuox dauh, dauh zieqv orv mienh oc, ninh mbuo ninh hoqc daaih zieqv orv oc. Zoux diuh nyouz ninh, diuh nyouz haih mv baac ninh zieqv orv gauh haih oc. Cuotv mi'aqv, wuov tong mingh liuz, yie zorqv an jienv ndau orqc hnangv. Ninh mbuo ziux jienv nor, mbuo zuqc gaatv ndunh daaih nzuih. Liemh la'bieiv gorngv bouh jienv naaiv. Gorngv daaih mborqv hnangv. Ni, mbuo hopv, nyanc orv liemh, zuqc liemh mbie hopv fungx nyanc orv hnangv naaiv nqaengx jaang oc. Deix naaiv nyungc naaiv mbuo duqv hnyouv ga'naaiv bei mbuo mienh waac duqv heuc hnyouv bei zuqc mv gorngv. Heuc orv nor. Naaiv hnangv nor heuc daaih naaiv, hnangv zuqc heuc daaih naaiv huotv souv jienv ndaangc mv nangc zaqc nyei. Dorh nzuonx tengx daaih maaih gitv, dorh diuh nzuonx maaih gaax gaatv, biauv yie biauv nzuonx biauv maaih gaatv nor. Wuov hnoi yie mbuo zoux gaatv ziangx nziex mingh wuov.